Mantrao harrier ingez, setu amañ bren an budog en dro, hag e mam vont de deuziel fena ur bartien tenet os kibarbet, setu kibarbet zo c'harvezet a maremañ, e ben an echedou a zo o mel darvout, ka aze veler tout dare zo keber perzh ban darvout se, bezo kan eiz c'hoarier barnugen, zo enskrivet vid a hip se, hag ar pal, gvel derit un toulad ane, hag e touez a revela RB da revela eus pep bro, hag ben a fin, daouz an tournamanchou boaz l'er ma ve c'hoariet a memeus niver a partiennoù gant an ol, a ze e vo skerzet an anter bob tro, e pep ronden, betek man e chomfe nemet daou, a betek man e chomfe nemet unan er fin, an tammig doare an tennis ma karet. Gazen euse veler, zo se touez a revela, kampion ar bet Magnus Carlsen, Fabiano Caruana, epen kentañ tout, Levon Aronian, Man Meyalov, Grishuk, Firouzja, a zo bet unan, a zo bet anvez gal, naturalizet gal neus ket pel zo, a zo rin Iran, hag tout eur ese. Setu lod o deus ranket dilezel blamour da c'hovid rewal a zo bet skarzet touez a revela, met larinke re dor vid a poen. Ma fodor heulia ar broadcast a heulia a partiennoù war eon, e ve e c'halli klikaze war live broadcast, c'hoariet ve setu diou bartien, a ma ve rampo, ma c'hoarvez da c'hoarien bout rampo goude an diou bartien, e c'hoarion reou prim a warler reou blitz, betek ma vichetrer unan, hag a skarzet e gie. Hag ar bartien mon vomp desiel fena, ne kebe c'hoariet gant c'hoariarien ken brudut se, hemañ zo bet trer setu vet a partien se, ar pot eus an deuet Salinas eus bro Chile, en eus c'hoariet din me ober lezen setu ur bartien vrao, gant ar berzioù leiz er ronden gentañ. Setu, trom kochte rezu, hag e krob e nebour a ze, a zo live uel gantañ ive, daouvil pemkan Nantes katreugen, a enep Salinas a zo daouvil pemkan peu ar zek, setu mij tri braz ve gret da zon dare un pave o renkat a us da daouvil pemkan en tual da daouvil pemkan. Setu e ve c'hoariet ur reti, gant marc'hev tri vi kredi gant ar ewen, o bem tro war c'haller ober a nep an drae, di babar a Salinas, c'hoari ur sistem a zo anvet ar semislavek, a pal a system se o vean derc'hel ar pezgouerin e depem klas soluta da c'heiz va ar c'harrezennouen a dioren a pezhioù tam-tam, met ar fe kentor ur system setu goreg o war, met dedenus ur seurt, a ze meur a zoare zo gant ar ewen ive un gallout ar c'hoari DP var, a klas transpozi en ur semislavek, petraman klas c'hoari betri dustu, eskop bedao, a dioren an eskop var veskelen hir, getri c'halfe ben c'hoariet a vechou zo ken. Setu a ze, neket an digoradur ar pep poezusa, setu ur an devon an tammig premor, mars e tri, e c'hwer, betri, difense pevar, eskop de c'hwer, de pevar, Castelbin, a rouanez sedao. Setu martezen eke an at an tolse rouanez sedao, an dra zo c'hoariet vid gwareziñ ar marc'heg dija, daouz ma oa ket taget, a gallout a ray digoa a tor, sikour da vountan EP var, a gorvej bountet EP var, e c'hallo an eskop martezen mont mez, setu se zo pez ve gwelet vechou. Setu, gant a rezu, kudenn a rezu ben a fin, oz rubule e rankoin diobi hemañ a ze a zo chomet stanket, a dra a chadenn ar pezhioù gwerin, setu a liez e ranker d'an mare c'hoari epam, petraman c'hoari sepam, vid ma c'halfe hemañ mont mez mod pevot, hag a rezu taga a c'heiz ive. Marek de seiz, eskop edao, be c'hwer, setu an doa real da zioren an eskop, lakannan e B16 a varler sepam gizon deus laret, vid digeri e veskelen deon. Castelbin,
Eskop B16, Eskop B2, à Rouennais et Seiche du. Toliuker à Poelek, Vidapoe dans Gandor arrière, Toliuse ou Abbé Roiriet alliés déjà un Gandor Bern Roirière Yenal. Chetu, Tour A des Unan, Aro que classe débris trop, hein, je vais donner 3 débris revuant, et classe Kentor Arewen, implijout all of you à Roktaga, ce sondra avec une velanque d'alliés, Gandor Roirière et Kregi. Classe 40 taga gant ur pez pezioù mais ne ket mose turben drevras. Tour A de eiz, tour e unan, a tour e eiz, chetu lerri d'an tourioù, var a rolenenoù zo vont da zigeri. Nezarvez da netra la kad an tour e B eiz a ze, pa ne manke do vont ar pez gwerin e B de vont kuit. Padal ur vez ma vo eskemet pezioù en kreiz ae, var l'er epem la kon, pe var l'er epevar stur ewen, et vos moyens d'onol, ben fin dieu bi aux urio, à neuze va une lerchen mat. Eskop F1, agazé boaz et veze goelet appartient nous epam, des apepam, mart apepam, azé chaler débris gant eskop, matebrez gant ar rouannez et ve gourdrozet l'homme peso goudé guetri et ral juste armarek a klask ober an dagaden dizoloet var a rouannez gant an eskop, peus ne ket gwall blijus, setu per l'histoire ve tapet gant an eskop, hag e ve krouet ur pez gwerin a zo gouan amañ e depem, hag e vo klasket neuze eskem a pezhou gant ar ewen, tra ma klasko rezu, sacha de zozu just war, a mond a daga kroui, je suis enep chansou, vit taga, pe klask eskem o fez gouan. Ne ket zez o begret neuze gant Salinas neus ka gwell c'hoari sepem a zo ket madal. A neuze barler an nebeud eskemou, en em gavon, gant an estrukturense, chetu vo ur pez gwerin erhun, en kreiz, var a golonende, an vet isolani, a liez en echedou. Aze ranker dibab gant ar ewen gant petra mon vont de zibri. Ma tebrer gant ar pez gwerin ve taget ur rouannez. Ma ve debre gant ar marek e ve miret ar pez setu an daou c'halbe an didenus. Hag neuze oa bet c'hoariet marek dab depevar gant ar ewen. Pez o mat vidom, vid a rezu vidze, e bremañ on eus a ha rezonouse c'halom limpiejet. A dorc'hui bremañ de l'aridin, neus netra a c'halom gounit justu, me penaos rafer c'hui vit o derel gant o tagaden, petra rafer. A ze eus ket la rand pem eilen d'or de bre derrière. Da e an a ar video ma karet. Chetu ar pez neus dibavet ober Salinas, a zo mont betek BP var gant neskop, vit stanker ar marek. Ze zo didenus, peguer e lak a perjou gwen diez un tamm, ne ouion ket resis penaos nem dena, hag e c'haller goudese krava da stankadenn se, en ur vont da EP var gant ar marek. War l'er e deud var gil ar marek e edaou a ze vit difen e kompagnon, me ben a fin oa ket an tol gwella. Galen niche, donc ma oa ket gwall ez de belt, mont da FPM mose, o taga a rouannez, fivalara a rouannez e sepem, tour se unan, marek e pevar, a ze gwell darit, ar vez c'hoaz e stanket ar marek, ma za kuit e vo debret a rouannez a debret gant an tour er fin e se eiz, chetu ne c'haller ket debre a marek en eiz a ze, me o un tol falakra a zo gant ar ewen, o chem bennak a ze de zebri e geseiz vit dismantra pendaven kastel a rezu hag ur vez debra un dro e petra c'halfe ober ar ewen, ma leus ket an div eilen d'or. Be c'halon debri e pevar hag a ze pez chanchmik e o zo ber war ar roue a drugaret d'an eskop. A chetu vije kollet ar rouannez war l'er. On da gaden dizoloet ve gredose pa vet dizoloet tenet
arpez a Holloway ar veskalen. Chetu neus ka gwelloc'h arewen a ze c'hoari mar e edav un dro. Mar e pevar, vid a rezu, poul e gawar gizon deus nart, hag a ze ne kede skavout an tolioumad vid difen. Ben a fin, an tol ker a nicher anket de rewen c'hoari vichebe a berzi a rouanez, pez ne ken un dra a rer a liez. En e chedou. Rede vicher sur a war. Me pa neve ket kalz a dra o gouarn en ur blegen de c'haller a liez a berzi a rouanez a enep an tour a goneskop pe a enep terfez. A ze just a war ez o bet tapet opez a ma vet tapet c'hoaz e pevar tour d'ab deseiz. Que darit emañ difennet gant neskop chetu c'haller ker debriket, rouanez a finif a tour d'ab beseiz, ben a fin e veler en eskem a rouanez o zo terfez amañ. Hag an terfez-se n'ike ken fall-se chetu neus plet bet vid a rezu, sur war nicher anket ober-se ma niche gwelet petra viche digouet kreiz ebet war l'er. Me pez o digouet neuze e neus gret atri, hag amañ pen kenta un oliaden per les eno un oliaden ar berzioù-ker, daoust-hag-eñ c'hall fer kabet petra zo bet c'hoariet gant a rezu ma los kandor, pen meilen da eanañ ar video daleg bremañ. Mahat peus kavet chetun neus dibabet a rezu a berzi e efdao. Po! Pebe stol soueus, a ze ne oa ket o c'hortoz kement-mañ a rewen. Debret o deus e pevar, me petra niche c'hoarvet, modiche dibabet ken ezotra debri ar marrek. A ze e veler ez eus ur batiri da la rede dioubez war memeus linen ilak a gwaz war etri, a chetu e c'hall justu a rouanez tapout etri a lakaat en ar var braz ur roue. Roue za en dro e gedaou, hag amañ peseurt pez c'hall fen dont bar jeu. An neskop ni c'hall fe dont bar jeu ne c'hoari de pevar a digori ar veskelen vuntrus, vid a roue gouarn. Roue ef unan, rouanez f3, rouanez ge-unan a ben a fin en em gav a roue lammet er fin, lam vo gret de roue. Car goude rouanez h-unan, roue f-daou, vel just ne c'haller ket debri a rouanez pa oa bet difennet gant neskop. Rouanez dab h-daou ber, roue f-unan, an olze zo rediet. Rouanez dab h3 ber, roue f-daou, hag evit e chui, rouanez gedaou, lam de roue. Chetu tout de pez oa bejet en un rok gant ar c'hoarier de rezu. Chetu orvej gweleze gant ar ewen, e oan un gwal nec'het a neuze o deus dibabet non pas debri a marrek, me kentor debri neskop. Chetu etar a rezu de zebri e h3, ber, roue f-unan, debri etri, o c'hodrouz lam, a ze neus difennemad a rewen en ur c'hoari rouanez f-pem, a c'hall kontroli ar garezemmañ a klask gourdrozi an daou war an dro, peus na ket fall. Marrek f-c'hwer, hag a ze ben a fin zeus un toull tra proaz ne c'hall ket a rewen debri ar marrek e h3 giz ma zonjen ma viche debret et te fe rouanez f3 ber, roue ge-unan, a marrek ge pevar. A zo dangerus braz, car ne c'haller ket kontroli ar garezenn f-daou, hag ever prej de c'hoari de pevar vit diobi a veskelen a neuze rei lam e h-unan. A ze nicher anket a rewen rei o rouanez vit o nem dona. Goude marrek f-c'hwer zeus bet klasket skarza rouanez gant eskop c-unan. Hag a ze daoust-hag-eñ c'hall fer kabet peseurt tolker c'hoaz zo bet kabet gant a rezu e l'er fival o rouanez. Han de rai respond,
Chetu neke roanes geunan, ma vichet debret gant ar marchek ma rafetze, neke roanes evdao kenebet, pa vor debret gant ar roanes, me kentor, leuskel pepez d'ave an tapet, hep na c'halche an enebour, neus tra brawar et chedou, roanes marchek me diga gepevar, neus e dobar petra an tolse. Dija a marchek se ralke bout debret, ralke bout tapet, hendal evichel gred lamp de roet dustu, et evdao. A bar an droal m'avait tapé etri mosse. Vinkepel de zebri gant hemañ. A neuze eviche gret lamp de rouet. Amañ gant an daouvar. Pez zo ral a war. Stanket gant evezioù. Man e c'halke be an debret ar rouanez neuze zo be c'hoariet tour d'etri gantañ. A depevar, orvej c'hoaz, c'est loskel a rouanez de ve an debret, en ur ziobi veskelen an eskop, chetu pepe stolker, ne c'halerke vel just debri gant an eskop, ar vechman ne cheke a marchek a dapfe pa viche a debret, me petra rafer neuze, ma leuskan Dew Islander da ean. Vraiment, pas e digoret o veskelen a kontrolet gedao, e c'haler rai lamp gant mar dap h-dao, lamp de rouet, gant an terfez. Chetu pas trop mou rouet a war, avec avet va bartien, pez lak naï d'ave an didenus. A goudet de pevar, e zeus be c'hoariet tour e de unan, pe a dra marteze de loskel plas da rouet, me chiwas voke a war vid a chapi. Tro a rezu kavit an tolker zo begret vid roi lamp de rouet. C'hoarie zo be un tol rouanez. Ne ket rouanez evdao, na rouanez eftri, na rouanez dabdour, me rouanez geunan, ya. Roed ar rouanez debret gant ar marchek, a var l'air peta ar pal digeri ar golonense, neuze vid lemel digant ar roue ar garezen e unan oa o paouez krouy. Agaze om zorodiom, marchek da bachdao, lamp d'ar roue. Ne c'halke ken mont hag e unan, tapet ar garezen gedao, a neus netra halober, vid stankart nae. Chetu o sapre partien, o sapre perlezen, o sper salinas, a michans e vo gwelet reoal eus e bers. Da zerel sonj zo bar bartien an ar bers, en eus gret e evdao, a ze zo un tem a veler alies, dreist pa ve ur ben pejou var an dablez, a pas eus begret ur bateri, vi klas distruje a reze, galou darer a berzi e evdao pe a berzi e getri alies, sonjet er c'halidive a berzi ar pez gweren e depevar vid diobi ners o eskop a ze var veskelal. Chetu galou dari loskel eveziadenno, ken a c'hent tro